وشره من الله تعالى. الفاتحة لرضا الله تعالى ولشفاعة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. ثم الفاتحة على نية أن الله يقضي حاجاتنا ويقبل دعواتنا ويسر سرورنا ويسر أمورنا في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من عباده الصالحين ويجعلنا من بني الشاكرين ويفتح علينا فتوح العارفين ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين ويكفينا شر إبليس وجنوده من الجن والإنس وشر الظالمين ويغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ويرزقنا برهما في الحياة الدنيا وبعد الممات ويرزقنا في الحج والعمرة ويرزقنا صلاة في المسجد الحرام وصلاة في مسجد النبوي وصلاة في مسجد الأقصى وزيارة القبور نبيك الكريم محمد صلى الله عليه وسلم في كل سنة ورزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا واسعا من غير تعب ولا مشقة ولا ضير وبنية جلب كل خير وفي كل منحة وبؤس وفتنة وضير وقوة الإيمان واليقين ورضا التسليم وحفظ القرآن العظيم والعمل بما علمنا والإخلاص فيه وقبول ووصول البركة والعافية والشاملة الكاملة محمد الصالحين والأيتام والفقراء والمساكين وبنية الراحة عند الموت والعفو عند الحساب والوفاة على حسن الخاتمة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ثم الفاتحة لهذه النية على كل نية صالحة وإلى حضرة النبي الكريم المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأهل بيته شمل الله لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم إلى أرواح الأنبياء والمرسلين وصحابة رسول الله أجمعين سنة رئيسنا رسول الله أبي بكر وعمر وعثمان وعلي كرم الله وجهه ورضي الله عنهم وعلى بقية رسول الله أجمعين والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والملائكة المقربين والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين وزمزون أرواح أولياء الله من القبيل القوم وزمزون أرواح Syekh Muhyiddin Al-Qadir Jilani Sumber Arwah Syekh Muhammad Zaman wa Sumber Arwah Syekh Bahuddin Al-Sabar wa Sumber Arwah Syekh Sulaiman bin Nazir Zuri Sumber Arwah Syekh Musa Syekh Sumber Arwah Syekh Batam Sumber Arwah Syekh Abdul Halim Muhammad wa Sumber Arwah Syekh Muhammad Al-Ruh wa Sumber Arwah Syekh Ibrahim bin Sumber Arwah Syekh Muhammad Sumber Arwah yang dihadiri dalam ayat Sumber Arwah Kiai Jumar Bapak Sumber Arwah Kiai Besar Sumber Arwah Kiai terus di sini ada Sumber Arwah Kiai wa Sumber Arwah ya Abu ya Kiai Sumber Arwah وسموا سنروي سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلاوي ثم إلى روي شيخ الكبير الحبيب عبد الرحمن بن محمد بن سقام وشيخ علي بن أبي بكر بن سكران ثم إلى روي سيدنا القطب الأنفس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وشيخ علي بن عبد الله بارس ثم إلى روي سيدنا القطب بن سعد وسيد الباري والبلاد الحبيب عبد الله بن الحداد ثم إلى روي شهر المسهل الحبيب عبد بن حسن المعطاس والحبيب بن سقاف السقاف الحبيب عبد بن حسن المعطاس وسموا سن الرواية العلماء في هذه القرية أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا والأجدادنا والجداتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها ثم خصوصا إلى أرواح القبور من أهل هذا الجماعة. كلهم غفر الله لهم ذنوبهم
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات
كلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام. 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المخزين. أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المخزين. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير. يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير. يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير. يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله رب البرايا. أستغفر الله من الخطايا. يا الله يا معبود لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شرف وكرم ومنزل عظم كلمة الحق يهني عليها نموت وعليها نعيش إن شاء الله تعالى من الآمنين آمين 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الفاتحة على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين ثم إلى روح سيدنا المهاجر الله عمر بن عيسى وسيد الفقيه المقدم محمد بن علي بن بعداوي ثم الفاتحة إلى روح سادتنا الصوفية المحققين والعلماء العابدين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها وثم الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا عمرتنا صاحب الراتب قطب الإرشاد وغوث البال والبلاد الحبيب عبد الله بن الحداد وأصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الفاتحة الله ينفس الحجاج والسوار المسافرين من المسلمين في البر والبحر والجوي أجمعين.
أن الله يسهم السلام ويردهم إلى أوطانهم سالمين غانمين محفوظين مرزوقين في خير ورفق وعافية، وأن الله يدل عمرنا في طاعة الله ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وأن الله يجنبنا الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن، ثم إلى أرواح أمواتنا خاصة وأموات المسلمين أجمعين عامة، وبنية حسن الخاتمة عند الموت بعافية، وإلى حضرة النبي الكريم مصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة بالقبول وتمام كل سر ومأمول وصلاح الشان ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة نافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولأحبابنا ولوالدينا ومشايخنا في الدين مع اللطف والعافية، وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقالبنا مع التقى والهدى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيد ولد عدنان ولكل نية صالحة، وإلى حضرة النبي الكريم وصفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أسابكم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم ولك الحمد يا الله يا معبود لكل موجود. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن سادتنا وأصحاب رسول الله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا ماجدين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأولادنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم احفظنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعزنا بمجيبات الندامة في الحال والمال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا وعافنا واعف عنا
وكلنا حيث كنا يا عالم السر منا لا تأتك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا لطيفا لم يزل قلتم بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل قلتم بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل قلتم بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل قلتم بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل قلتم بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل قلتم بنا والمسلمين يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Birahmatika ya arhamar rahimin. Al-Mukarram al-Muhtaram, sahibul majelis, orang tua kita ataupun guru kita bersama Al-Ustaz Abdul Aziz Nasution beserta keluarga. Mudah-mudahan Allah senantiasa memberikan kesehatan, sehat walafiat dan menggunakan segala rezeki ataupun segala urusan-urusannya, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Begitu juga yang kami hormati orang-orang tua Lamison, Sunijo alim ulama, Sunijo kami hormati hadirin peserta kita, orang-orang tua kita, Ustaz Amonangan, Sunijo orang tua kita Haji Abdul Basit. Begitu juga jamaah-jamaah yang hadir di Saburun Narion. Semoga Allah memberikan keistiqomahan kita untuk selalu menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya juga Al-Mukarram al-Muhtaram, guru kita bersama yaitu Al-Ustaz Irfan Syakir Nasution. Alhamdulillah telah hadir bersama kita. Mudah-mudahan hari ini orang-orang tua Sonijo guru-guru menjabat keberkahan kita di Bornarion. Seterusnya amin ya Allah ya rabbal alamin. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin atas segala nikmatnya, rahmatnya, taufik hidayahnya, sehingga pada malam hari yang berbahagia ini walaupun dalam keadaan istilahnya hujan, Allah memberikan kita kesempatan, kesehatan hingga hadir di tempat muliaun di dalam acara thalabul ilmi ataupun bersilaturahmi bersama guru kita. Mudah-mudahan apapun yang kita niatkan menjadi catatan amal ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salam dan salam semua tetap tercurah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berlafazkan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, yang senantiasa kita harapkan sahabat beliau di yaumil la yanfa'u mal wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Ma'asyiral muslimin, jamaah Dalailul Hikam rahimakumullah. Sebelum kita mulai pengajian bersama guru kita,
Marilah sama-sama kita dengarkan pembacaan ayat suci Al-Quran yang dibacakan oleh saudara kita Hasan Basri Nasution. Kepada saudara kami tersebut kami persilahkan dengan sepenuh hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasy-syakirin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih banyak kami ucapkan kepada orang tua kami yang telah membacakan ayat Al-Quran di hadapan kita bersama yang begitu merdu. Mudah-mudahan kita yang mendengarkan dan yang membaca
apalagi malam ini malam Zulhijjah, malam Tarwiyah. Mudah-mudahan kita mendapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sebelum kita serahkan kepada guru kita, mari sama-sama kita pasang niat thalabul ilmi lillahi ta'ala. Selanjutnya kami serahkan kepada guru kami bersama Mukarram Muhtaram Irfan Sakti Nasution. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi lahul hukmu wa ilaihil masir. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahus sami'ul basir. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله البشير النذير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد البدر المنير وعلى آله وأصحابه وذرياته وأتباعه إلى يوم العسير. أما بعد. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim lana bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa bil mu'minina wal mu'minati ikhwana wa bil jihadi sabila. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Segala puji dan syukur marilah sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan anugerah nikmat hidayah karunia-Nya kepada kita bersama, sehingga pada malam hari ini kita dapat berkumpul di majlis Dalailul Hikam untuk melaksanakan pengajian kita, yaitu dengan niat lillahi ta'ala. Salawat serta salam marilah sama-sama kita kirimkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena syafaat beliaulah yang kita harap-harapkan.
pada hari yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Hari tidak berguna harta, anak, pangkat dan jabatan, melainkan hati-hatina ias menghadap Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu marilah kita bacakan salawat dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Adapun yang sama-sama kita muliakan para asatiz, para tuan-tuan guru kita, wabil khusus kepada akhinal kiram Al-Ustaz Abdul Aziz Nasution beserta dengan keluarga. Juga yang sama-sama kita hormati para orang tua kita, para sesepuh, wabil khusus Bapak Haji Abdul Basit Nasution beserta dengan keluarga. Umumna hadirin wal hadirat, Bapak Ibu jamaah Majelis Dalailul Hikam yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kita akan mengkaji kitab Wasiyatul Mustafa lil Imami Ali karramallahu wajhah. Wasiat-wasiat Nabi kepada Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Bismillahirrahmanirrahim. Fahadihi wasiyatul Mustafa li Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Qala da'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakhalawtu ma'ahu fi manzilihi faqala li ya Ali anta minni bimanzilati Harun min Musa alaihi salam ghayra annahu la nabiyya ba'di inni usika al-yawma biwasiyatin in anta hafiztaha istahamidan wa mutta syahidan wa ba'athaka Allahu yawmal qiyamati faqihan aliman ya Ali man akala al-halala saba dinuhu wa raqqa qalbuhu wa lam yakun li da'watihi hijabun ya Ali man akala as-subuhati istabaha alayhi dinuhu wa azlama qalbuhu wa man akala al-harama mata qalbuhu wa khabba dinuhu wa dha'ufa yaqinuhu wa hajaba Allahu da'watahu wa qallat ibadatuhu. Nah, ini kitab wasiat-wasiat Nabi kepada Imam Ali. Sayyidina Ali berkata, memanggil akanku oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka aku berduaan bersama dengan Nabi di dalam rumahnya. Lalu Nabi berkata kepadaku, wahai Ali, engkau daripada umatku seperti Harun daripada Musa alaihissalam. Ghayra annahu la nabiyya ba'di, selain bahwasanya tidak ada nabi setelahku. Ketika Rasulullah memanggil Ali ke dalam rumah beliau, lalu duduk berdua dengan Ali, kemudian Nabi berkata, wahai Ali, engkau itu sama seperti Harun dengan Musa alaihissalam. Bedanya kalau Harun nabi, Musa nabi, dan tidak ada nabi setelahku wahai Ali. Nah, itu saking dekatnya perasaan Nabi dengan Ali bin Abi Thalib. Rasulullah mengatakan bahwa makomnya Ali bin Abi Thalib semakom dengan Nabi, tetapi tidak ada Nabi setelah Nabi Muhammad. Itu karena keilmuannya Ali, karena kealimannya, karena kewaraannya dan kehati-hatiannya terhadap sesuatu perkara itu.
Ini adalah bentuk pujian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Ali bin Abi Thalib. Inni usikal yauma biwasiyatin, aku akan memberi wasiat kepadamu wahai Ali pada hari ini. In anta habistaha, jika engkau memelihara wasiat ini, istahani, dan engkau akan hidup dalam keadaan terpuji. Wa mutta syahidan, engkau akan mati dalam keadaan syahid. Wa ba'athakallah yaumal qiyamati faqihan aliman, dan Allah akan membangkitkanmu pada hari kiamat orang yang paham agama dan orang yang alim. Kaima manfaat wasiat Nabi ini kepada Ali. Palarahu mangamal qonna, palarahu manangion wasiaton ning nabinta, istahani, dan terpujilah hidupmu. Bila engkau hidup 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, selama hidupmu terpuji. Wa mutta syahidan, tapi bila pendek umurmu, maka engkau mati dalam keadaan syahid, seperti orang-orang yang syuhada. Wa ba'atsakallah yaumal qiyamati faqihan aliman, dan nanti ketika dibangkitkan di hari kiamat, engkau adalah orang yang paham agama dan orang yang alim. Nah, sebelum Nabi memberikan wasiat ini kepada Ali, Nabi terlebih dahulu mengatakan manfaat besar daripada mengamalkan wasiat ini dan mendengarkan wasiat ini. Jadi ucapan nadun Sayyidina Ali, tapi maknanya ke seluruh umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, Rasulullah berkata, ya Ali, man akalal halala safadinuhu wa raqqa qalbuhu wa lam yakun li da'watihi hijabun. Wahai Ali, barang siapa yang makan yang halal, safadinuhu, bersih agamanya, wa raqqa qalbuhu, lembut hatinya, wa lam yakun li da'watihi hijabun, dan tidak ditolak doanya, tidak ada hijab bagi doa-doanya. Nah, manfaat memakan yang halal. Pentingnya memakai yang halal, pentingnya memakan yang halal, pentingnya mengerjakan sesuatu yang halal. Karena yang halal ini akan membersihkan agama, melembutkan hati, dan memancing doa kita itu diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Penting halal. Karena halal itu sudah jelas. Para ulama-ulama kita mengatakan, yang dikatakan halal ma warada dalilun bihillihi aw lam yarid dalilun bihillihi wala bihurmatihi. Sesuatu yang datang oleh dalil dengan halalnya, atau sesuatu yang tidak datang dengan dalil, tidak dengan halal, tidak dengan haram. Maksudnya yang disebut dengan halal, sesuatu yang ada dalil Al-Quran atau sunnah Rasul mengatakan bahwa perkara itu halal, maka disebut halal. Contohnya, wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba, dan Allah menghalalkan jual beli. Berarti jual beli halal. Karena ada dalil Al-Quran mengatakan wa ahallallahul bai'a, Allah menghalalkan jual beli. Atau sesuatu yang tidak ada dalil Al-Quran, tidak ada dalil sunnah Rasul mengatakan perkara ini halal, perkara ini haram, maka disebutlah itu halal. Contohnya kasurbatil qahwah. Ahadu artini surbatil qahwah. Dong lu nama botona. Minum kopi. Seperti minum kopi.
Dalam Al-Quran, dalam Sunnah Rasul tidak ada dalil menghalalkan minum kopi dan tidak ada dalil mengharamkan minum kopi. Maka minum kopi itu halal. Nah, imanidokon halal. Nah, jadi yang dikatakan halal itu ada dalil dari Al-Quran dan Sunnah, atau tidak ada dalil yang mengatakan halal haramnya, maka itu adalah disebut dengan halal. Kasurbatil qahwa, seperti minum kopi, maka halal. Minum mana tuh lah doh? Lambat-lambat ko na manguas doh. Halal minum kopi. Itu yang dikatakan oleh para ulama-ulama kita tentang yang halal ini. Maka penting bagi kita, sebagaimana nasihat Nabi kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, untuk memelihara dan menjaga makanan yang masuk ke dalam perut kita adalah makanan-makanan yang halal. Minuman yang masuk ke dalam perut kita adalah minuman-minuman yang halal, baik itu halalnya zatiyah ataupun memperolehnya dengan yang halal. Ada dua halali, halal zatnya dan halal memperolehnya. Ada yang halal zatnya tapi tidak halal memperolehnya. Contoh buah mangga. Buah mangga kan halal, tapi kalau buah mangga ini diperoleh dengan hasil mencuri, maka buah mangga menjadi haram, tidak lagi halal. Nah, jadi yang kena halal do zatnai, yang kena halal do memperolehnai. Atau ibalikia, halal memperolehna tapi zatna haram, contohnya anjing, babi. Lilin nyalak do sia halal mendo, tapi zatna haram, maka itu tidak boleh. Man akalal halal, kata Nabi, siapa yang memakan halal, sopadinuhu, bersihlah agamanya, lembut hatinya, dan tidak ditolak doa-doanya. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man talaba halalan fi afafin kana fi darajatis syuhada. Nabi kita berkata, barang siapa yang berusaha mencari yang halal dengan dasar menahan diri dari meminta-minta, maka dia di akhirat nanti satu tingkatan dengan orang-orang syuhada. Jadi alak-alak nara merusaho, alak-alak nara karejo, alak-alak nara membuka toko, belanja ke pasar dengan yang halal, tapi dasarnya supaya dia tidak meminta-minta, maka nanti di akhirat orang ini satu derajat dengan orang-orang syuhada, orang-orang yang mati syahid di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka perlu bagi kita ketika kita buka usaha, ketika kita berdagang, belanja, atau ada satu pekerjaan yang akan kita kerjakan, maka penting ada niat tertentu di dalam pekerjaan itu supaya menjadi halalan thayyibah, yang halal lagi baik. Para ulama-ulama kita menyebutkan setidaknya paling sedikit ada 7 niat di dalam hati ketika membuka usaha. Unput na sudah put depe yang berjagalun sang dunia leben kamu. Pala adong nabi tuon sautikotik namun niat nabi tuon, baik itu toko ataupun sembako dan yang lainnya, mesti ada 7 niat ini di dalam hati. Yang pertama niat ta'affuf, sebagaimana tadi hadis Nabi fi afafin, ta'affuf, supaya tidak minta-minta. Ya Allah, saya buka kios, ya Allah saya ikhtiar, ya Allah saya berusaha bekerja, niat saya supaya tidak minta-minta. Karena nahinu analak nama ngidu-idoon. Nabi melarang kita meminta-minta, tetapi ketika ada orang yang meminta-minta, berikan kepadanya. Namun pekerjaan na paling hina mun mengido-ido. Nah, apalagi tubuh masih sehat, badan masih kuat, maka kita buka usaha, kita ikhtiar, apapun itu ikhtiarnya, bertanikah, jualankah, berdakwahkah, mengajarkah, niatnya itu supaya tidak minta-minta, supaya dijauhkan Allah daripada ta'affuf.
Yang kedua, nafaqatan li'iyalihi, mesti ada niat saat membuka usaha itu menafkahi keluarga, karena itu bagian daripada kewajiban kita. Nah, bukan mungkin dong lo dibayar na jodoh, yang nomor sada mungkin dapat. Nah, solang mangido-ido dohon menafkahi keluarga. Harus ada supaya pekerjaan itu halalan thayyibah. Yang ketiga, niat dalam hati li silaturrahmi, supaya bisa bersilaturahmi. Saya berdagang, saya berusaha supaya bisa silaturahmi, supaya bisa menghubungkan persaudaraan. Sodong epengku palagit ketu sudarongkan, sodong non obanonku palagit ke silaturahim. Itu niatnya harus ada. Yang keempat, lintasadduqi, niat supaya untuk bisa bersedekah. Saya buka warung supaya bisa bersedekah, berbagi. Hadir ke majelis ilmu, bersedekah di majelis ilmu. Bawa makanan, bawa minuman, karena niat tadi saat berusaha bisa berbagi. Tasadduq namanya, bersedekah. Yang kelima, li'izzatil Islam wal muslimin, untuk supaya kejayaan orang-orang Islam dan orang-orang muslimin, kejayaan agama Islam dan kejayaan kaum muslimin. Ampun dipikir konde, sehingga terbangun masjid-masjid, terbangun pesantren, terbangun majelis ilmu, terbangun musola, tempat ibadah. Itu niat orang-orang yang berikhtiar tadi supaya jaya Islam dan orang-orang muslimin. Adong dunia ada jolon? Tidak. Ibadah mah supaya jaya orang-orang muslimin dan jaya agama kita Islam, sehingga dong musojid lagi membangun bagi kepada masjid. Yang keenam, niat di dalam hati lil hadaya, untuk bisa memberi hadiah kepada orang lain. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tahadau tahabbu, saling memberi hadiah kalian, niscaya akan saling mencintailah kalian. Bersiden hadiah, ilin hadiah umpama tudongan niba, ilin yang usia hadiah tiba, itu akan menambah rasa cinta. Tahadau, saling memberi hadiah. Pergi ke tempat saudara, beri hadiah. Pergi bertemu dengan teman yang lama sudah tak jumpa, beri hadiah. Maka itu akan menambah rasa cinta antara satu dengan yang lain. Tahadau tahabbu, kata Nabi. Yang ketujuh, niatnya litana'um, untuk menikmati nikmat Allah, supaya bisa makan enak, menikmati nikmat Allah. Supaya bisa berkendaraan nyaman, itu menikmati nikmat Allah. Supaya bisa membeli pakaian yang nyaman, itu menikmati nikmat Allah. Supaya bisa membeli tempat tinggal rumah, itu menikmati nikmat Allah. Kau nadong do lihat nasuni aso manusaho so ternikmati mada nikmat di Tuhan. Babi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Karena Allah mengatakan, nikmat mana lagi yang kamu dustakan. Itu supaya kita bisa menikmati. Dan yang kedelapan adalah tambahan daripada para ulama, boleh kita niatkan untuk disimpan, mana tahu suatu saat ada hajat kita dan hajat orang-orang muslim saudara kita. Umpamana suatu saat kurang sehat anakku, berpenyakit istriku, maka ini harta, ini usaha, hasilnya aku simpan supaya ada untuk hajat keluarga dan hajat kaum muslimin. Ada orang yang ingin kita tolong, meminta supaya diberi hutangi, maka kita punya, beri dia. Itu namanya memberikan suatu hajat apabila ada hajat daripada saudara-saudara kita yang beriman dan saudara kita yang seagama. Maka menjadilah 8 niat itu di dalam hati bila kita masukkan yang nomor 8 ini dalam diri kita, sehingga sesuailah dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah kepada Ali bin Abi Thalib, man akalal halal, siapa yang makan dari yang halal itu, sobadinuhu, akan bersihlah agamanya. Dan tidak boleh kita berusaha berikhtiar dengan niat supaya takasur, bermegah-megah,
dan juga mengumpulkan harta. On mana sutulai alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Allah sampai mengancam di dalam ayat, bermegah-megah melalaikan kalian sampai masuk ke dalam kubur. Nah, on dah sutula aso marusaho supaya bermewah-mewah, supaya mengumpulkan harta, menumpuk-numpuk harta. Mersidokah pindara, marbagi pindara, mengalin hadiah pindara, nah silaturahim pindara, menikmati pindara, aduh menumpuk-numpuk harta. Seperti Qarun, Fir'aun dan Saddad, mereka itu adalah orang yang menumpuk-numpuk harta. Nah, sampai lain kikit na bagi adong dosa dabayo na jolo sejarah na ro waktu bakas niya yun dingi iya lampunay songonon so ulang torang tubayo may saking kikit na padahal nasa ditempati dua lain, sama-sama ditempati, tapi di petulaya cahaya naik kena kepada orang lain. Itu bakhil, adalah orang-orang yang kikir dengan apa yang telah diberikan Allah kepada mereka. Maka 8 perkara itulah niat bagi mereka-mereka yang berikhtiar supaya ikhtiarnya itu menjadi halal dan thayyibah. Hadirin wal hadirat, Bapak Ibu jamaah Majelis Dalailul Hikam yang dimuliakan oleh Allah. Wasiat yang kedua, ya Ali wa ay Ali, man akala syubuhati istabaha alaihi dinuhu wa azlama qalbuhu. Siapa yang makan dari hasil yang syubhat, maka tidak jelas atasnya agamanya dan gelaplah hatinya. Maksudnya syubhat, tidak jelas halalnya, tidak jelas haramnya. Tersongon sesuatu nah dapat niba di pinggir jalan, itu kan syubhat main. Nabi pernah masuk ke dalam rumahnya, kemudian melihat ada beberapa kurma di dalam rumah Nabi. Nabi tidak mau memakannya karena Nabi tidak tahu ini punya siapa dan ini untuk siapa. Nah, itu saking Nabi itu menjaga dari hal yang syubhat. Nah, harus jelas halalnya, nah, supaya kita mau memakan itu makanan. Karena orang yang terbiasa makan dari hasil yang syubhat, ragulah ia di dalam agamanya, dan kemudian azlama qalbuhu, gelaplah hatinya. Wasiat yang ketiga, wa man akalal harama mata qalbuhu wa khabba dinuhu. Siapa yang makan haram, yang haram, maka matilah hatinya dan ringan agamanya, wa dha'ufa yaqinuhu, dan lemah keyakinannya, wa hajaballahu da'watahu, dan terdinding doa-doanya, wa qallat ibadatuhu, dan sedikit ibadahnya kepada Allah. Nah, ternyata sesuatu yang haram itu dilarang oleh Allah karena ada bahaya dan mudarat di dalamnya, dan sesuatu yang halal diperintahkan oleh Allah karena ada manfaat dan kebaikan di dalamnya. Seperti mencuri haram, berzina haram, karena ada mudarat di dalam sesuatu yang dilarang oleh Allah. Zina menjadikan anak yang lahir nanti tidak diakui sebagai bapaknya menurut syariat Islam. Nah, ada mudaratnya kepada mereka-mereka yang berbuat yang dilarang oleh Allah. Bahkan Nabi mengatakan di dalam wasiat ini, siapa yang terbiasa makan yang haram atau satu suap dari hasil yang haram, maka matilah hatinya, tidak menerima kebaikan, tidak menerima nasihat, tidak menerima cahaya ilmu, dan kemudian lemah keyakinannya, ringan agamanya, doa-doanya terhalang, dan ibadahnya sedikit kepada Allah. Malosok tidak wibainna aku masuk naharam itu botok nibah. Apalagi diberikan kepada anak istri keluarga. Sesusah-susahnya hidup, sepayah-payahnya ekonomi, sesulit-sulitnya mencari nafkah, jangan masukkan ke dalam perutmu, ke dalam perut anak istri kita sesuatu yang haram, sebab mudaratnya itu sangat besar. Man nabata min haramin, siapa yang ditumbuhkan, dibesar-besarkan dari hasil yang haram, pannaru aula bihi, maka neraka lebih pantas menjadi tempatnya. Na'udzubillahi min zalik. Kita berlindung kepada Allah dari memakan daripada harta yang haram. Nah, ini wasiat berharga bagi kita
Apabila kita mengamalkannya, terpujilah hidup kita, mati dalam keadaan syahid dan dibangkitkan sebagai orang yang paham agama dan berilmu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini wasiat yang bisa kita kaji pada malam hari ini. Insya Allah nanti wasiat yang kelima yang akan kita pelajari berikutnya. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ini menambah ilmu dan amal ibadah kita, memperkuat keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahu al-Fatihah. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وحده والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا مجيب السائلين يا رب العالمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم اجعلنا يا الله من أمة سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارزقنا حجا مبرورا وسعيا مشكورا وتجارة لن تبورا. يا عالم ما في الصدور أخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما ونسألك قلبا خاشعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك دينا قيما ونسألك رزقا حلالا طيبا ونسألك العفو والعافية ونسألك تمام العافية ونسألك الشكر على العافية. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah telah kita dengarkan ilmu-ilmu yang disampaikan oleh guru kita. Mudah-mudahan bermanfaat dunia wal akhirah, dan yang paling penting salah satunya adalah kita bisa memahami itu semua. Ya, untuk berjamaah yang ingin bertanya silakan bebas.